الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. فرع أي هذا فرع لو بقى تآم بين أسنانه فجرى به ركه بتبعه لا بكسده لم يبتر إن عجز عن تمييزه ومزه وإن ترك تخللا ليلا مع علمه ببقائه بجريان ركه به نهارا. Far'un ay haja far'un. Ini satu cabang, kata musannif, satu cabang masalah daripada pembatal-pembatal puasa. Lau baqiya ta'amun min baini asnanihi fadhara bihi rikkuhu bitab'ihi la biqasdihi lam yubtir in ajiza an tamyizihi wa madzihi. Jikalau tertinggal ta'amun makanan baina asnanihi di antara gigi-giginya, ujar kita tuh kesulitan di malam hari raya aja, di malam puasa itu ada bekas sisa-sisa Ustaz, sisa-sisa makanan. Nah, tertinggal ujar sidin sisa-sisa makanan di antara giginya. Fajara bihi rikkuhu, maka mengalirlah itu air liurnya bitab'ihi, dengan kebiasaannya aja. Biasa aja kan kita menaguk liur, biasa kan? Menaguk liur, menelan ludah kita itu biasa. Akhirnya kita menelan. Lalu makanan tadi itu terumpat makanan tadi itu. Tapi kan dengan kasat kita, dengan kada sengaja. Dalam artian bakas kesulitan itu kita menaguk liur biasa aja. Kaumpatlah makanan tadi dengan tiada kasat kita, dengan tiada istilah bahasa gitu tuh menaguk makanan tadi. Lam yuktir, itu kada membatalkan akan puasa. In aziza an tamyizihi wa mazihi. Jikalau dia kada bisa membedakan. Amun nyata di situ misalnya bekas iwak bekas iwak ada tempat liur kita itu kan kawa kita membedakan Ustaz. Ada ini misalnya atau kesulitannya tuh ada di gigi kita ini nah. Tapi rasanya umpat dengan liur kita. Rasanya tuh umpat dengan liur kita kan kada bisa kita membedakan. Karena rasanya aja umpat rasa lamak-lamak misalnya rasa manis-manis. Tak umpatnya rasanya tuh dan kita kada kau bisa membedakan. Dan sulit kita itu untuk membedakan wamajihi dan meludahkannya, mengeluarkannya tadi itu kada batal jarsidin puasa kita. Lain kita ini bisa membedakannya, nyata itu pupu ayam. Nyata misalnya itu adalah kesulitan tadi tulang atau dagingnya itu nah. Bisa kita membedakan dengan air liur kita lalu kita telan, itu membatalkan namanya. Artinya bisa aja kita rudahkan. Ada ini kada bisa kita rudahkan. Nah itu lalu kita telan sebagaimana menelan air liur seperti biasa, maka itu jarsidin kada membatalkan akan puasa. Wa in taraka takhallula lailan ma'a ilmihi bi baqaihi birjiryani rikhi naharan. Sekalipun inya itu adalah meninggalkan akan apa aja kita tuh. Ini apa Ustaz? Takhallul itu apa? Menyelat-nyelati apa? Takhallul itu bahasanya menyelat, mengwiti yang kesulitan tadi itu nah, walaupun malam tuh kada mengwiti itunya, tahu aja ada barang itu ada tertinggal di sesala giginya lalunya kada mengwiti malam itu dan mengetahui pulang adanya itu tadi tertinggal tadi dan kaina siang pasti menaguk banyu liur itu bisa terumpat itu tahu aja itu jisidin tetap kada membatalkan. Innama yukhatibu bihi ma in qadara alaihi mahala shaumi.
Hanya saja Jersidin yang dikhitab, yang dipandang itu dengan keduanya itu bisa membedakan dan mengeluarkan itu ija qadara alaihima, jikalau inya itu bisa membedakan dan melundahkan ketika waktu berpuasa. Jadi mun malam itu kesulitan kada jadi masalah masih. Yang menjadi masalah itu bila kesulitannya itu tertinggal di waktu siang hari. Jadi malam itu biarnya kada menghilangkan kesulitan giginya tadi itu nah. Kada apa-apa aja karena masih belum dihukum makan puasa masih. Nah siang itu hanya dihukum makan puasa. Bila siang itu inya kada membuangi, lalu menaguk air liur itu dengan biasa aja, itu kada membatalkan. Tetapi pula apabila dia menaguk liur dan inya bisa membedakan ini makanan tadi lawan air liurnya, inya kada merudahkan dan bisa membedakan, maka hukumnya tetap batal. Hukumnya puasa tadi. Menang kada bisa membedakan tuh umpat dengan air liur bercampurnya, ya lah. Nah, munnya dagingnya atau umpat, nah itu kau membedakan. Itu dan kita kada bisa ngaja, misalnya ada rasa lah, ada rasa misalnya, oh ini rasa ayam nah, ditaguk itu membatalkan. Sengaja namanya. Kalau kita berpandir-pandir tertaguk kada apa-apa itu teh. Maksudnya itu kada kawa kita membedakan, kada bersengaja menaguknya. Nah itu membedakan itu artinya dengan perasaan kita. Nah, kalau inya itu nang kada nyata berupa rasa saja. Tetapi kalau inya berupa bendanya, nah itu harus diludahkan. Lakin ya ta'akadu takhallula ba'da tasahuri. Tetapi Jersidin yang paling bagus itu sebenarnya bersikat gigi juga malam hari. Artinya jangan sampai kada bersikat gigi. Takhallul itu kita itu menguiti nang kesulitan itu sesudah kita bersahur Jersidin. Supaya apalagi? Supaya jangan sampai kita ini siangnya tuh masih ada ragu-ragu untuk menghilangkan nang rasa tadi. Jadi kalau inya sudah diselat-selati, sudah kita berikhtiar bersikat gigi macam segala, masih ada kita terasa itu dimaafkan dah. Ama ijam lam ya'jaj, adapun apabila orang itu mampu saja, au ibtalahu kasdan, atau dia menelan air liurnya yang bercampur dengan makanan tadi, atau bisa membedakan inya, awak aja membedakan, menelan air liur sengaja pulang, bisa pulang membedakan ada makanan tadi, fa innahu mubtirun jarman, maka bahwasanya Jersidin itu adalah membatalkan secara jajam, artinya tahqiq sepakat ulama. Itu jelas sudah. Bila kita bisa membedakan di siang hari itu, kita telan, itu membatalkan namanya. Sama kita merasa nigangan kan boleh aja ya lah. Dirasani dikeluarkan pulang. Boleh aja. Amun merasani sesindok kebanyakan, sedikit aja asal ada rasanya aja. Nah supaya apa? Supaya kita tuh mudah kita mengeluarkannya, membersihkannya mudah. Supaya jangan ada lagi rasa seperti itu. Mau memasukkannya boleh aja, memasukkan sesuatu di dalam mulut kita itu boleh aja, asal jangan tertaguk ya. Hingga kecuali lupa semalam menaguknya, maka kada batal puasanya. Wa qaulu ba'dihim yujabu ghaslul fami mimma akala lailan wa ila abtara. Nah, ini yang maulahnya batal itu adalah perkataan sebagian ulama mazhab Syafi'i bahwasanya Jersidin wajib malam itu membasuh muntung kita, mulut kita. Dibasuh mimma akala daripada bekas sesuatu yang inya makan. Lailan di malam hari. Wajib sebagian ulama. Artinya mun habis makan di malam hari itu wajib kita basuh. Maksudnya habis bersahur wajib kita basuh. Supaya siang tadi jangan sampai tetelan. Itu makanan tadi itu. Jadi kita wajib membasuhnya malam menurut sebagian ulama Jersidin. Wa illa kalau inya kada membasuh aftara, maka hukumnya batal puasanya. Nah, jadi ulama kita sebahagian membolehkan aja dalam artian kalau kada sengaja menelannya tadi itu dan bisa membedakan. Kada bisa membedakan. Kalau nya bisa membedakan ditelan itu batal hukumnya puasa. Radahu syekhuna manulak oleh guru kita Ibnu Hajar Al-Haytami. Wala yubtiru bisabqi ma'i jawfa magsulin an nahwi janabatin kahaidin wa nifasin ija kanal iktisala bilang gamausin Jersidin.
dan menolak oleh guru kita. Jarsidin ada nang kada batal, ujar guru kita Ibnu Hajar. Wala yubtiru bi sabqi ma'i jaufa magsulin an nahwi janabatin. Kada batal ujar sidin puasa seseorang itu seumpama mengalirnya air itu di lubang yang dibasuh daripada seumpama orang itu mandi junub atau mandi haid atau mandi nifas. Nah, seperti jersidin kaigtisalu bilan gemausin, seperti orang itu mandi tapi kada banyalam. Ini dimaafkanlah kita tuh mandi kada banyalam dalam artian atau apa? Kecuntang mandi itu kada pakai shower kah? Pakai shower itu bila inya banyu itulah bila kita mandi wajib puasa. Lalu ada banyu itu termasuk ke dalam lubang telinga kita atau melebihi dari batas hidung atau melebihi daripada batas muntung tadi itu tegelincir. Maksud tegelincir itu kan sedikit. Amuninya nang diminum pastilah itu batal. Tegelincir itu kita kada sengaja, maksudnya bila mandinya itu pakai cuntang kah? Pakai cuntang. Itu di sini kada apa-apa termasuk. Nah, beda dengan kita tuh banyalam di sungai jadi sini. Bila kita tuh mandinya banyalam di sungai, mandi junub, mandi haid, mandi nifas, banyalamnya di sungai, barandam bahasa kita di sungai, lalu tak masuk ke dalam telinga sampai nang apa kita rancaklah, sampai pokoknya mendangung lah telinga itu, terbuat telinga lah ke dalam itu, atau melebihi batas hidung tadi, atau tak masuk kita benganga di sungai nah, tak masuk banyu itu kalau buntung tuh kada apa-apa, lalu tergelincir tapi banyalam di dalam sungai. Nah, itu membatalkan. Jadi beda mandi itu dengan mandi yang banyalam dan kada banyalam, membatalkannya. Jadi bila ini banyalam, kita ini mandinya dalam artian berandam, bukan banyalam, berandam. Berandam itu sama Ustaz, banyalam lah. Oh ya, orang Alabiu tahunya. Mahir di pinggir sungai, mun di Kisabuhan gunung ada tahu banyalam. Kami kada bisa ke Alabiu, berbuat di Kalutok. Bukan di Kalutok malah di Jokong, Sob. Jokong. Mahir di kota lah. Kada jubang di kota. Maksudnya tuh kada ada tamu sungai. Berdua, berbuat di bertiga, berempat lah jarah ke belakang rumah. Iya, Jokong atau balik. Kada bisa, orang kan biar berlima, orang biar orang seini nah tinggal banyu lah, kada tenggelam men orang mahir telah di sungai. Nah, sedikit je banyu itu di tibingnya. Ada kita ini masih timbul banyak. Iya, tenggelam juga. Nah, pemun nang bergerak sedikit Jokong tuh kuciakan sudah. Jaga bang mun dalam juga. Ingin pinggang ya bang mun caburnya. Ada dalam cuma maksudnya mun kada biasa kan cabur ya salah. Kada biasa berbuat di Jokong ini linggar aja orang. Nah, jadi kalau nyoba nyalam mandi itu beda hukum dengan bakubui atau dengan pakai shower tadi lah itu beda hukumnya. Shower itu dihukumakan bakubui lah. Kada banyalam kecuali berbuat di bak mandinya. Nah, itu hanyar. Nah, itu bilanya banyalam, mandi itu bilanya banyalam, berarti bilanya termasuk kepada lubang-lubang yang terbuka seperti telinga, hidung, itu membatalkan. Tetapi kalau bakubui pakai shower, kada membatalkan. Kalau tabuatnya sedikit, nih jelas. Pilma'i pada itu air. Palau gasala uzunaini pijanabati pasabakal ma'umin ihdahima lijaupihi lam yubtir. Maka jersidin seandainya orang itu mandi, lalu inya membasuh telinganya, mengubui telinganya. Mandi junub, mandi haid, mandi nifas, artinya mandi yang wajib lah, mandi yang wajib. Nah, itu jersidin pasabakal ma'umin ihdahima, maka jersidin masuklah air itu kepada salah satu daripada lubang telinganya tadi, lijaupihi bagi keduanya tadi. Lam yubtir itu kada batal. Amun inya mandinya tadi bakubui. Wa in amkanahu imla'atur ra'si, sekalipun ia memungkinkan aja memiringkan kepalanya supaya jangan terkubui, supaya jangan termasuk. Maksud bakubuinya kayak ini nah kada termasuk telinganya misalnya, atau kayak apa caranya supaya kada termasuk. Nah, jadi kalau nyoba kubui itu biarpun mungkin aja menghindari, maksudnya menghindari banyu itu supaya jangan masuk ke dalam telinganya, tetap hukumnya kada batal. Nah, itu. Nah, amun sudah tak masuk bang, lalu kita masukkan, nah itu batal.
Paham lah pian? Kita kan biasa sebelah kalau membuangi ya lah. Ini kan termasuk banyak lah. Pancing pulang itu nah, masukkan, nah itu membatalkan. Itu artinya bersengaja memasukkan sesuatu ke lubang yang yang terbuka tadi itu. Nah, itu membatalkan, memancing, menambahi yang ada. Nah itu. Ini disidin kalau tergelincir. Arti tergelincir itu artinya mengalir, kada disengaja artinya. Nah, kalau disengaja membatalkan. Nah, wa in amkana imlatu ra'sihi au gaslu qabla al-fajri, atau memungkinkan saja bahwasanya dia itu mandi sebelum fajar. Artinya mandinya itu sesudah fajar. Mun sesudah fajar berarti sembahyang subuh itu tinggal tuh. Yalah. Ya indah mun sesudah fajar. Fajar itu ajan berarti. Fajar sadik itu kan ajan. Berarti itu kada boleh lagi bermakan-makan. Sembahyang subuhnya boleh, yaitu berarti kada mangkada bisa. Karena waktu imsak itu nyatakan waktunya itu 10 menit sebelum ajan. Bila ajan itu berarti sudah keluar fajar sadik namanya. Nah itu habis dah waktu kita minum-minum, makan-makan. Bila ajan, imsak itu kita bertahan tetapi boleh aja kita masih makan. Imsak ya kan berbunyi setelah jatuh. Itu masih boleh aja kita minum. Sampai ajan. Boleh aja. Sampai ajan. Bedanya itu 10 menit. 10 menit antara imsak dan ajan itu. Kenapa ulama kita itu jadi memandahkan bahwa saya imsak itu sudah kada makan-makan lagi? Iya, fungsinya ini bersikat gigi. Yalah. Kita itu agan bersikat gigi, membersih mulut tadi. Karena ulama kita ada madahkan wajib membasuh muntung, habis itu kita bersahur tadi itu. Nah itu fungsinya. Ini kalau hendak ajan masih hendak ajan itu makan, itu ada apa-apa hendak ajan. Tapi mun pas ajan itu harus dirudahkan lah, harus dikeluarkan bila sudah ajan itu. Ada boleh lagi kita itu memasukkan makanan kalau sudah ajan. Nah itu. Kama ijasa bakal mau ila dakhilil mubalagati bi ghaslil famil mutanajisi li wujubiha. Sebagaimana ujar sidin, tergelincirnya air atau masuknya air atau mengalirnya itu air kepada suatu lubang. Kenapa jadi masuknya itu air kepada suatu lubang? Karena kita tuh bersangatan. Ujar kita tuh behimat membasuh pada muntung yang karena najis. Kenapa? Liwujubiha, karena wajibnya itu membasuh mulut yang karena najis tadi. Nah misalnya muntung kita ini berdarahan, gusi kita inilah berdarahan. Lalu kita tuh membasuhnya behimat. Basuhnya behimat, berkumur-kumur. Lalu ada air termasuk ke dalam rongga kita nih, ke dalamnya tadi. Nah kita behimatnya itu karena ada najis. Karena menghilangkan najis di mulut itu hukumnya wajib. Maka tergelincir atau mengalirnya air tadi ke dalam tenggorokan kita tadi itu kada membatalkan. Kenapa? Karena wajib menghilangkan najis tadi dengan banyak menggunakan air. Maka hukumnya kada batal. Nah kalau inya berarti bi khilafi malau ijaga salah. Lain lagi. Mun inya bisanya kada najis tapi kita tuh behimat, Ustaz. Itu membatalkan. Contoh seperti ujar ulun rancak itu adalah kita itu berkumur-kumur. Berkumur-kumur untuk berudu. Banyak benar banyunya. Walaupun 3 kali sunat. 3 kali kita itu sunat berkumur-kumur itu. Tapi kalau banyunya terlalu banyak lalu ada tergelincir air tadi mengalir ke rakungan kita itu, maka hukumnya adalah batal sembahyang tadi. Sembahyang ya puasa tadi. Amun guru bang mun ulun nih misalnya berkumur-kumur. Tetapi sedikit aja banyunya. Tapi 4 kali. Nah itu juga membatalkan. Kenapa? Karena melebihi daripada sunnah. Sunnahnya 3 kali. Tapi kita melebihi 4 kali, 5 kali. Lalu ada tergelincir ke dalam tadi. Banyu tadi mengalir ke dalam rawangan kita. Membatalkan juga. Jadi 3 kali itu maksudnya sunat wudu kan sedikit aja nah. Sedikit aja kalau usah banyak. Kan asal sunat itu asalkan banyu itu masuk ke dalam mulut kita, itu hukumnya sunat dah. Kada usah pian, kada usah dikumur-kumurkan tuh, kada usah dah. Asal kita kubuin nah. Sudah. Mun di mukanya nih membasuh hidung, cukup dia ada kayak ini ya, dapat pahala sunnah sudah. Yang bagus tuh banyunya tuh 1 kali, tapi 3 kali menggunakannya. 1 kali adalah 1 kali hidung langsung ke muntung, muntung langsung ke hidung, ganti lagi hidung langsung ke muntung. Itu nang abdalnya seperti itu. Yang bagusnya.
Jadi kada mubajir hukumnya. Kalau kita kan muntung 3 kali, hidung 3 kali. Nah itu termasuk banyak menggunakan banyu maksudnya. Seperti itu. Nah itu kalau kita sunnah wudunya itu seperti itu. Nah, jadi perlu juga kita tahu itu. Bikhilafi malau kita salamu mungamisan fasabakal ma'u ila batinil udhuni au anfi fa innahu yubtiru. Berbeda Jarsidin masalah hukumnya apabila orang itu berpuasa lalu dia itu mandi barandam, mandi wajib barandam di sungai. Nggih, tang hari gure mandi wajibnya aja. Mai subuh ke mana? Berarti sembahyang subuh belum, berarti tang hari mandi wajibnya. Berendam tang hari tapul panas ya berendam. Lalu Jarsidin masuklah air tadi ke dalam hidungnya atau ke dalam telinganya, itu membatalkan Jarsidin. Jadi perbedaannya itu banyalam dan kada banyalam. Walaupun banyalamnya itu kada di sungai, di bak mandi. Banyalam juga ngarannya teh. Biarnya banyalam kada di sungai, tapi di bak mandi banyalam misalnya, mandi wajib dalam drum misalnya. Walau fi guslil wajibi, sekalipun itu adalah pada mandi wajib. Apalagi mandi sunat. Mandi sunatnya tak ada batal. Mandi wajibnya batal. Artinya kalau dia itu barandam mandinya. Kenapa alasannya? Karena bahwasanya barandam itu Sidin likarhatil ingimasi. Karena bahwasanya itu dimakruhkan kita itu waktu puasa itu barandam mandinya, barandam. Nah, sama dengan orang bekantut tadi itu. Bekantut dalam banyu itu makruh hukumnya. Kenapa jadi makruh? Karena yang tahu batal dan kada batal itu cuma yang ampun kantut. Bujuran, yalah. Ulama kada memberiakan berendam itu bekantut. Kenapa? Takutannya banyu itu kan termasuk. Jadi boleh aja bekantut di dalam banyu itu waktu kita puasa itu. Asalkan yakin bahwasanya habis kanaput kita itu keluar, kada termasuk banyu itu. Itu. Kan yang itu yang tahu kita berendam aja, iyalah. Amun kita betungging benar misalnya bekantut atau bekami di dalam banyu itu, kada tahu kita hanya menyelisihi itu nah. Kita buka dan masuk itu batal hukumnya yang tahu kita. Makanya ulama tuh ihtiyat supaya ikam Jarsidin kada batal. Amun mandi itu berendam, bekantut naik dulu ke tabing. Nah, itu naik ke tabing. Hanya di kantut takan hanya berendam pulang. Itu. Namun di kampung itu seharian berendam aja di Pohumaan. Bahari banglah. Pohumaan itu nyaman berendam. Kami itu kalau di Pohumaan tuh tarang banyu sebaik. Bahari banyu tarang. Pokoknya kalau di Pohumaan tahulah Pohumaan sawah sebaik. Itu kalau bahasa negaranya tuh artinya Pohumaan tuh ladang lah, sawah Pohumaan. Jadi pas musim dalam ke musim hujan kayak ini nah, tuh nyaman bener berendam nah, banyu jernih. Nah, orang bahari itu minum meja kami kadeda besangu ke Pohumaan nih. Banyu kada pernah besangu. Kenapa kan? Langsung diminum di Pohumaan tuh nah. Wah ini kada wani lagi orang minum. Kenapa nah? Sampurtan. Pupuk biru banyunya ini. Apa belum lagi banyunya dahulu kan kadeda pakai bajak kadeda pakai enang mesin ini. Wah ini habis bertanam nih langsung mesin turun. Langsung tanami wadah ulun tuh ini pian betanam aja nang kada pakai mesin. Ingka pakai mesin orang sugih ini jadi buruh. Mau mesin itu habis mengatam langsung turun mesin. Kada ada lagi dulu tuh merincah kada ada manajak kada ada lagi wadah kami itu. Wah ini kan berkisah pulang lah. Ini merincah kada ada lagi. Yang ampun Pohumaan ini berdiri nah. Mengatam mesin, mesin, ngomong selalu setengah sa pasaran ini setengah harian nih, jadi bisa ada sempat mesinnya apalagi mesin kombinnya itu nonggonal, karung yang datang, kehigiannya anak pada kita karung nah, jampun Pohumaannya, dihiga ampunnya nih lah, dihiga ampun Pohumaannya nih, yang tukang bani ada di sini dan tukang tukari pakai pickup, jadi nambah ke rumah tuh baninya siapa? Saya isi dumpit tuh bang lagi nah. Inting mana? Buat berapa ya? Sekian kilonya langsung bertimbang. Santai aja ampunnya bayarin mesin. Turun pulang mesin yang sebuting itu. Nah langsung habis bakasnya tadi pulang. Nah dihiganya lacakan sudah menunggu.
Nah, tukang tanamnya ini pulang, hanya mau upah tukang tanamnya pulang. Wah, ini kekanakan bersih-bersih kuku di perumahan. Apakah bisa lagi bahari kan kita merincah, memuntal, menghambur puntalan, menarik puntalan, belum lagi itu hilang tager awak bahari itu. Nah, ini kada lagi, masalah nyaman kekanakan wah ini. Kada tahunya di perumahan, kada tahu menarik puntalan. Kalau kita masalah tabarakallah aja bang. Awak ibak lumpur. Tapi bahari itu dasar kada penggaring kan. Gawian nah di perumahan aja nah berendam hujan kah panas kah kada tahu urusannya, minum banyu perumahan kada tahu penyakit kada berpenyakitan. Nah itu orang bahari kuat-kuat. Fa innahu walau guslul wajibi walau fi guslul wajibi karhatil imbazi kasabakil madma'il madati bil mubalagati ila jawfihi ma'a tadzakkuri li shaumi. Nah, sama ujar sidin, hukumnya itu tergelincirnya atau mengalirnya air bekas kita berkumur-kumur karena berkumur-kumurnya itu terlalu banyak menggunakan air, lalu dia itu banyunya tadi itu tergelincir atau masuk jar kita itu ke dalam jaubnya, ke dalam tenggorokannya, dan inya ingat bahwasanya inya itu puasa, maka hukumnya ujar sidin batal juga puasanya tadi itu. Nah, seperti itu. Jadi jangan berbanyak-banyak berkumur. Wa ilmihi, dan mengetahui bi adami masru'atiha, dan mengetahuinya dengan bahwasanya kada boleh itu kada disyariatakan, artinya banyak itu berkumur-kumur tadi. Yang disyariatakan berapa? 3. Tetapi kita memakai 4 berkumur-kumur waktu puasa itu, lalu banyu tadi mengalir masuk ke dalam tenggorokan kita, maka hukumnya batal. Atau jarsidin 3 kali tapi banyak benar banyunya, itu juga batal apabila banyu tadi mengalir ke dalam tenggorokannya tadi. Bihilafi bila mubalagatin, beda dengan jarsidin kada berlebih-lebihan atau berbanyak-banyak menggunakan banyu tadi, maka kada batal. Wa kharraja bi qaulihi annahu janabatin al-ghuslul masnunu, keluar daripada perkataanku kata musannif, yaitu mandi daripada mandi junub, yaitu mandi yang disunatakan seperti mandi Jumat misalnya lah, atau mandinya untuk tabarut berdingin-dingin. Bulan puasa kata jubana berdingin-dingin berendam. Yalah. Ajasin payub tiru bisa bekima impihi walau bila gimasin. Nah, kalau kita itu berdingin-dingin, bakubui kah? Bakai sawer kah? Niatnya cuma berdingin-dingin. Atau mandi yang disunatakan, mandi Jumat lawas, mandi Jumat pakai sawer bakubui. Ujar sidin, lalu banyu tadi tak masuk ke dalam lubang kita, maka ujar sidin itu membatalkan walaupun mandinya itu bilen gimasin, walaupun kada banyalam. Jadi kalau mandi sunat tentu berbeda dengan mandi wajib. Artinya mandi sunat bila bulan puasa atau mandinya niat berdingin-dingin di bulan puasa, walaupun kada barandam, apalagi barandam banyalam, itu apabila banyu itu masuk ke dalam rongga telinga ataupun ke dalam rongga mulut kita, maka hukumnya jarsidin otomatis batal kalau mandinya mandi sunat. Beda dengan mandi wajib tadi. Kalau mandi wajib, apabila mandinya berkubui, walaupun tak masuk ke dalam tenggorokannya, hidungnya, telinganya, itu kada membatalkan, terkecuali mandinya barandam baru membatalkan jarsidin. Seperti itu. Sampai kasat jam berapa Ustaz? Belum Ustaz? Sampai kah? Masalah. Adakah yang ditanyakan dulu? Adakah? Hanya kena boleh bagi orang berbuka di sini. Ya. Iya. Apakah waktu sembahyang kita itu boleh menaguk liur? Boleh hukumnya. Asalkan liur yang di dalam sini aja. Yang di dalam sini, mun liur kawan batal. Yang kedua, kalau liur itu misalnya bercampur najis, kita itu merudahkannya, wajib mengeluarkannya. Karena benda lain sudah yang kita masukkan, bukan banyu liurnya. Tetapi seandainya orang itu dibalakkan dengan banyu liur, najis terus, itu kada apa-apa tetaguk. Benda lain sudah yang kita masukkan, bukan banyu liurnya.
Tetapi andainya orang itu dibalakan dengan banyu liur, banajis terus, itu kada apa-apa tetaguk pulang sebaik. Ini nahanu bahasa kita tuh. Banyu liurnya tuh bercampur najis itu, kadang-kadang aja darahnya keluar. Tetapi kalau darahnya itu keluar terus, itu kada apa-apa tetaguk, karena kita kada bisa lagi membedakan. Tetapi bagusnya di waktu sembahyang, kalau kita yakin bahwasanya air liur itu banajis, itu kita keluarkan. Kalau air liur najisnya sedikit, kita keluarkan di sini aja. Kita lihatnya sedikit aja, najisnya itu dimaafkan aja. Tetapi mun banyu liurnya itu banyak, najisnya itu wajib dikeluarkan. Jangan diletakkan di baju kita, tetapi dirudahkan ke sebelah kiri. Digugurakan ke sebelah kiri. Digugurakan. Kalau kada di masjid, maka hukumnya kada haram. Kita itu mengeluarkan air liur tadi, atau mengeluarkan makanan di luar daripada masjid. Artinya sembahyang kita itu kada di masjid, maka mengeluarkannya itu kada haram merudahkannya ke dalamnya itu. Tetapi kalau di masjid haram hukumnya, karena hukum menguturi masjid, walaupun itu bukan najis. Seperti misalnya sisa makanan kita keluarkan. Mun sisa makanan kalau dimasukkan ke dalam ke dalam kantung, kada haram hukumnya. Atau diletakkan di lengan baju, dikeluarkan diletakkan dengan baju, saja bekas daging diletakkan di lengan baju saja. Tetapi kalau inya najis, jangan diletakkan. Soalnya takutnya banyak, pas diletakkan banyak, batal sembahyang kita. Di mana batalnya? Batalnya itu adalah karena najisnya tadi, karena pakaian kita. Kalau ditaguk, batal juga puasa, karena kita tuh menaguk benda yang lain selain daripada air liur. Kalau air liurnya tuh banyak, waktu sembahyang kita telan, itu kada membatalkan, asalkan air liur murni yang di dalam ini. Tetapi kalau air liurnya sudah melewati batas bibir, kita jilat, kita masukkan, kita telan, batal hukumnya, sama dengan puasa. Atau dahak, apabila dia melewati batas hak waktu sembahyang, dahak itu wajib dikeluarkan. Kalau di dalam aja, di bawah batas hak, taguk kada apa-apa. Bolehlah guru makan dahak, boleh, halal aja hukumnya. Yang haram itu karena kita jijik. Nah, itu jadi haram. Tapi bila yang lewat batasnya ini, batas hak, ada diandakan di sini, tadi apa namanya itu? Dahak tadi itu kita telan di dalam mulut kita, maka hukumnya sama dengan najis tadi, atau benda lain selain daripada najis dimasukkan lagi. Nah, itu hukumnya sama dengan hukumnya makan, karena makan dan minum itu di dalam sembahyang hukumnya batal hukumnya. Ada lagi? Kira-kira jelas semuanya sudah itu? Masya Allah, tabarakallah. Ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana firlana ma madha wasi'al garami. Ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana wa firlana ma madha wasi'al garami. Ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana wa firlana ma madha wasi'al garami. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha. Qul